Etu tu hoile Ukraine nimite bishi khobor bia ekta hunibole pari ase, aro poila pra etia aro bishi bia hobole la tu khobor hunibo pari ase. Kile mane koishe koile Russia khan pra koa ase ki Mariupol kunu tu hoile Ukraine laga city bishi bia pra affected hoina thakishe, aro almost Russian laga sipai khan pra pura control kurina thakishe. Etia tu hoile Russia khan pra claim kuri ase ki tahan pra completely etu overtake kuri loishe na ase, tahan laga under control te ase na ase Mariupol tu. Khali kunba Ukrainian laga forces khan, Ukrainian laga sipai khan tu steel factory te kunba bohi ase na ase. Utu khan pra alaba sob tu hoile tahan pra control te loi loishe ena koa ase. Aro tahan pra etu kun khan etu Ukrainian laga forces khan olop bachi kena bohi ase, defenders khan, utu khan ke, tahan ke aro surrender kuribole karne moka di ase. Aji bujur Moscow laga time 6 AM pra loi kena tahan ke moka di ase na ase. Etu aji pra kun khan surrender kuribo, etu khan ke tu hoile namorai dibo koina etia Russian laga sipai khan na hoile Russia khan pra tu hoile Ukrainian laga defenders khan olop bachi kena thakia Mariupol te, utu khan ke bi surrender kuribole moka di ase. Etia tak tu hoile surrender kura la khobor hunia nai hoile bi moka di ase. Ukraine laga President Volodymyr Zelensky pra tu hoile threaten di ase etu la opor te ki judi Russia pra etu Ukrainian laga fighters khan Mariupol te thakia khan tu hoile morai dishe koile, etia kuntu tahan peace talk jai ase, tate pra withdraw kuri lobo ena koa ase. Tate tahan peace talk tu na kuribo ena koa ase, which means aro bishi bia war tu hoile hobole ase. Aro tai pra tu hoile koa ase ki etu Mariupol laga situation tu hoile inhuman condition te ase na ase. Bishi etu manu thakibole napare laga aro halat bia hua laga condition te ase eneka koi ase. Aro Zelensky pra tu hoile etu Russia khan pra koa nishina Mariupol te Ukrainian laga sipai khan alak khan jabole napari kena rasta khan pura block kuri kena ase. Etu karne tahan jabole napare. Etu karne kun khan Mariupol te Russian laga sipai khan pra control kurina boha ase, tate Ukrainian laga sipai khan hoile bi, public khan hoile bi phasi kena boha ase. Etu alag world ke, alag Ukrainian laga country logote connection nai. Mariupol tu hoile pura block kuri kena ase. Etu karne etu kina kurina tate Ukrainian manu khan, public khan hobi na hoile Ukrainian laga sipai khan tate bachi kena boha ase Mariupol te. Utu khan ke kina kurina bachabo, etu khan, etu laga opor te ja kali Ukraine laga president pra tu hoile Sweden aro United Kingdom laga leaders khan logote kotha kurishe ena koa ase. Etu Mariupol laga fate, tai laga future tu hoile either battle, etu bishi bia pra war kurina etu bachabole paribo, na hoile diplomacy pra bachabole paribo ena koa ase etu Zelensky pra tu. Aro Zelensky pra tu hoile koa ase ki tahan laga partners khan pra tu hoile bunduk guli, plane khan nishina, eku etu ena excuses eku nakoi kena tahan ke bunduk guli thamatam tahan ki lagi ase, etu dile bhal ase na ase, so that etu tahan etu Mariupol te kuntu tahan jabole napare na ase, etu break kurina jai kena tahan laga manu khan aro tahan laga sipai khan ke bachabole nimite eneka koi ase. Etu tahan laga opor te ase, Western countries khan na hoile tahan laga partner countries khan laga opor te ase. Etu Mariupol tu kina kurina bachabo eneka Zelensky pra tu hoile koa ase. Etia Mariupol laga halat tu bishi bia ase. Etu hisab te tu hoile aji na hoile kali tu hoile etu hapta te tu hoile sure etu Mariupol tu hoile pura Russia laga control te jai jabole la tu khobor hunibo pari ase. Aro etu jaise koile bishi khatarnak halat aro bia hobole ase. Russia pra tu hoile US logote warn kuri ase ki etu nishina tahan pra US khan pra Ukraine logote bunduk guli kuntu modot di ase, etu nishina hi aro modot tu di thakishe koile unpredictable consequences koa ase. Tahan pra ki laga bhabana thakina koa ase hoile bi etu bishi bia etu laga natija tu hoile hobole ase eneka koi ase. Etu hoile US President Joe Biden pra aro bi ja kali porson Wednesday din te $800 million nishina laga military assistance Ukraine logote dibole koa pichete koa ase. Minister for European Affairs and Ownership Steering pra tu hoile koa ase ki etu Finland tu hoile NATO logote join kuribole bishi chances, highly likely ena koa ase, bishi chances ase ena koa ase. Tar pra koa ase etia tak hoile decision tu loa nai, hoile bi at this point etu Russia pra Ukraine logote attack kura pichete tahan bi bishi alert hoi jaise, tahan hoile bi ketia etu hobo kobo napare, etu karne NATO logote tahan tu hoile join kuribole bishi chances ase eneka koi ase. Hoile bi koa nishina Russia pra already threaten di kena ase ki NATO logote join kurise koile Sweden aro Finland tu tahan pra etu nuclear weapons tu hoile Baltics te etu khan laga area phale nuclear weapons tu hoile thalibole ase koina Russia pra khud koise. Aro etu la opor te Ukrainian laga President Volodymyr Zelensky pra tu hoile dunia manu sob logote warning dina koa ase ki Russian laga President Vladimir Putin pra tohle nuclear weapons tohle etia use kuribole ase. Etu karne etu la opor te tayari thakibi na ase. Tai koa ase, Russia nimite manu tohle eku nai, manu la life jivan tohle eku nai, tai nimite tamadam orai dibole ase. Etu karne moikhan bhoi kuribole tu nakoi hoile bi tayari tu kuribo lage na ase. Etu laga age te US laga CIA khan pra bi warning dise ki Putin pra tohle etu alag tactical tai use kuribo pare ase, na hoile low yield nuclear weapons tohle Ukraine te dhalibole bhabana kuri ase eneka koise. Aro Ukraine aro Russia tai jun war kura laga tohle khotom kuribole la tu kotha nahoi ena ase. Etia bishi dur ase ena ase. Kile mane koise koile, jakali pra bishi intense hoise koile bi etu age te ek din dui din pra aro Russian laga forces khan pra tohle bishi jaga te attack kura tohle shuru hoise. Aro etia tohle including Ukraine laga capital Kiev te bi lui kena attack kura shuru kurise. Aro etu laga osor phale pura attack kuri ase. Etu tohle tahan pra koa nishina Black Sea laga tahan la flagship kuntu bishi khatarnak laga tahan laga pani te warship khara kura laga Ukraine laga sipai khan pra mari kena girai dise. Etu bishi te tahan bishi khusa uthise. Aro tahan pra tohle claim kuri ase ki Ukraine laga sipai khan pra tahan laga etu border osor phale bosti phale jaina tahan laga bosti khan orai dise aro manu ke bi morai dise ena koise. To etu laga naam loi kena aro tahan tohle notun fresh attack tohle kuria shuru kuri ase. Ukraine Presidential Office khan pra jakali Saturday te report dia la hisab te, ja 24 hours te adha regions khan nishina te, etu Ukraine laga adha regions khan nishina te attack tohle kuria shuru hoise eneka koi ase, including Kiev kuntu tohle Ukraine laga capital ase. Aro Ukrainian laga ekta jaga ekta bosti te tohle Russian laga sipai khan bohi kena olai ja laga tate tohle cemetery kuntu te manu khan moikhan murishe koile phelai thake. Eneka te bi land mines khan tohle, bomb khan tohle rakhi dina ase na ase. Aro khud Russian laga sipai khan pra likhi na rakhi dina ase na ase. Hat pra likha la pra ki yate danger ase, mines khan thaki ase koina. Hoile bi etu la bawajud bi tahan la khana manu muria la khan sabole nimite public khan tohle jai ase ena koa ase. Etia Russia aro Ukraine tai jun war kura la te koa nishina, sobse bia pra affected hua tu Ukraine ase aro tai victim ase. Aro tahan laga tohle muk pra bi kobole napare la ase. Tate kiman jun manu mura ase, dukh pa ase, ghor loss hua ase, thun loss hua ase. Hoile bi etu Ukraine pra alava etu duita war pra tohle dunia pura ke affect kuri ase. Etia already affect hoise aro etu pra bishi bia pra affect hobole ase ena koa ase. 1.7 billion manu khan nishina dunia pura te kuntu tohle one fifth of the humanity ena koa ase. Yani panchta hissa te ekta hissa dunia pura laga manu khan tohle dukh pabole ase ena ase. Manu khan khabole bi napai na dukh pa laga etu nishina laga, bhuk lagia laga, ketia bi decades te 10-20 saal te etu nishina dunia te luk napa laga, etu nishina luk pabole ase ena ase. Aru etu Russia aru Ukraine tai jun war kura pra. To etia koa nishina Third World War tu shuru kura nai. To ketia etu etia tak bi etu nishina ase koile Third World War shuru kurise koile dunia pura bishi bia pra effect hobole ase. Germany khan pra tohle koa ase ki Ukraine laga refugees khan tahan la country te rakhibole tu upper limit narakhibo ena ase. Ene iman hi lobo ena nahoi, kiman tahan rakhibole paribo rakhibo ena ase. Aro bishi rare te moikhan etu khobor hunibole pai ase ki Serbia khan pra tohle jakali Russia logote support kurina bishi thousand manu khan nishina olai kena protest kurise ena ase. NATO logote against kuri kena aro Russia ke support kurina protest kurise ena ase. Russia pra tohle etu Ukraine ke tohle Europe Atlantic Orientation te pra abandon kuri dibole karne, yani etu tai laga control under te hi, Russia laga control under te hi rakhibole koshish kura laga, bhabana kura laga tu etu la opor te tahan bhabi kena kam kuri ase ena ase. Kile mane koa nishina, Ukraine tohle European Union nahoile NATO logote join kurise koile tahan laga hat pra bahar hoi jabo. Hoile bi etia tak tohle etu Russia laga dominance under te ase etu Ukraine tu. Etu karne etu nishina continue kuribole bhabana ase, committed ase ena ase. Aro Ukraine la capital te tohle aji bujur Sunday bujur te bi bomb khan phutia la tohle hunibole pari ase ena ase local media khan pra koa la hisab te. Aro Kiev laga osor phale rat por etu nishina air sirens kuntu tohle etu koa nishina bomb khan phelabole ase, apna life bachabole nimite chupai jabi koina mati under te jabole nimite warning di thake, ekta jor pra hala kurina etu tohle hala kuri thaki ase ena ase. Aro almost etu Ukraine laga sob cities khan te, regions khan te etu nishina kali atiba loi kena air sirens khan tohle hunibole pari ase eneka koi ase. European Commission President Ursula von der Leyen pra tohle European countries khan logote urge kuri ase ki etu kun khan pra etu bunduk guli dibole pari ase, Ukraine logote bunduk tu modot dibi, bunduk guli khan tu modot dibi koina tai para bi etu request kuri ase. Bulgaria khan para tu hoile Russian laga ships khan tu hoile takhan la port te para ahibole te para bon kuri dishe eneka koi ase. Aro Russian President Vladimir Putin para tu hoile koa ase ki etu takhan energy exports kura laga petrol, diesel khan nishina, natural gas khan nishina etu European countries khan logote, Western countries khan logote export kura tu etu change kurina south aro east phale export kuribole nimite sabi kona tai laga top officials khan logote koishe eneka khobor janibo pari ase. Aji sham laga khobor iman tak thakishe, moi apni ke rati laga episode te log kuribo.